İmanlarına iman katsınlar diye müminlerin kalplerine güven indiren O'dur. Göklerin ve yerin orduları Allah'ın. Allah bilendir. Her şeyi hikmetle yapandır. Şüphesiz Allah doğruyu söyledi. Ormanda yolumu kaybettim. Sonra sesinizi işittim. Sen Allah'ın sözlerini işittin evlat. Allah yolumuzdan şaşmayalım diye bahşetmedi mi ayetlerini? Ademoğlu çok kez yolunu kaybetti evlat. Tevhidden şaşıp kendi elleriyle yaptığı putlara taptı. Fakat Allah merhamet eden ve cezalandırmakta acele etmeyendir. Ademoğlu yine tevhidden şaşmasın diye yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i indirerek rahmet etti. Peygamber Efendimiz'i rehber eyledi. Bu son çağrıya kulak verip Allah'ın çizdiği istikametten ayrılmayan müminler Kur'an'ın haber verdiği yardıma mazhar oldular. Onlar hem bu hayatın hem ebedi hayatın muzafferleridir. Sabrettim efendim. Zorluklar karşısında aldığım kararlar belimi bükse de asla yalnız olduğumu düşünmedim. Allah muhakkak seninle beraberdir Ertuğrul. O sevdiği kullarını imtihan eder. İmtihan olmuyorsan, hiçbir zahmetle karşılaşmıyorsan ve rahatın yerindeyse bilesin ki bir mesele vardır. Atalet seni yavaşlatır, gaflet uyutur ve kibir ömrünü çürütür. Amenna. Zorluktan, sıkıntıdan korkumuz yoktur evelallah. Mükafatını da yalnız Allah'tan bekleriz. Başındaki musibetler bir bir dağılmakta Ertuğrul. Allah yolunu açmakta. Düşman gördüklerin, sana imdiye kadar cefa verenler, menziline ulaşmanda yardım etmekte. Bu seni şaşırtmasın ve kibre sürüklemesin. Unutma, her işte muhakkak bir hikmet gizlidir. Rabbim beni nefsimin kölesi yapıp şeytana yoldaş eylemesin. Amin. Amin. Sizi özledik efendim. Vuslat yakındır evlat.